Chamong Sing Chamwa uggwá Bangladecór nagorik, 22 tarikor din kiáñrat wáti giyé dé hére háñzi giyé goi. Femili membar ókkole ferecanor sáte fet furaniye bordac gorí nofariyóre nizor zubanottú zendilla aiyé héndilla hoi félaiyé dé dahá zar. Hítarar babute kessú añí hoibolla sair. Aijjar bídiyo ibáre Cangma zati báiyainde fafán modot goríba buli acá gorí. Zeggúa niki Chamong Sing Chamwa Bangladecór Falongkalir héntun háñzi giyé goi. Toi Bangladecór nagorik, íba dase uggúa Cangma zati, íba dase Asimir mazé gaib ói giyé goi, honone giyé goi, honone no niza, íba ki zinda asé, ya mara giyé, honike hoi no fare. Añáre tuwai no fai, aijja 5 din óiye kiáñra kuitto giyé dé. Añára gorib manúic, bandí raikké né naki mari félaiye, añára nizeyó no zani, hóbor ó no. Honone giyé né, honone giyé, honike hoi no fare. Hoi no fari baade femili ókkole ferecanir sáte dase kessú ore añára Ruáingga ókkolor dhai ókkolore dase andacá goijjé. Añárar ziín niki aam guruf ókkol asé, ARSU, ARSA, Islam Mahaz, ARA nam ókkol, ítara dase hañdi hañdi ore lor. Hítarare manúic Chamong Sing Chamware hítara nigiyói fán goríyore hotare dase hoito sar. Toi hére bútottun becicca target gorédde dase ARSUre dehá zar. Yián ekkán bilkúl gollot, ítara dase ferecanir sáte keén hoibó né keén hoibó, yián dase tará nize dó hoi no fare. Kiyólla añí hoitó saidde hoilé, Chamong Sing Chamwar babute añí zedukkún bídiyo dekkí, íin mutabek añí lot failam de, Chamong Sing Chamwa ibáre ARSUye nigiyé buli hoiyóre sóbut goríbolla honókkan dokument nái. Andacár uore ARSUr uore elzam lagadde yián be asé. Mani fera bonot lamilo, aki fera bonottún kiyé loi gelo né, ki ARSUye loi gelo né, Aliking loi gelo, aki Nuisingya gurube loi gelo, aki ARSAr gurube loi gelo, añí to no dekilam, añí beggán tuwai sailam. Toi ARSU uggúa bodda Ruáingga koum mujahidin, nizor hókolla fait goré, no zaniyóre, no siniyóre, hoi no fariyóre, sóbut sára zodi ar uggúa tonzimore elzam lagon, yián do gollot óibo. Añí bilkúl buzír tuáñrar ferecani, tuáñrar uggúa adoijja femili membar gaib ói giyé goi, háñzi giyé goi, keén óiye tuáñra lapata, tuáñra hoi no faro. Borma ikule, mone goró ARSA, Alikin, tarfore ói ze Nobison guruf, tóile Arakan Army ziín asé, ítarare añí beci onuród gorí hoiddé, ei Cakma fua ibá Chamong Sing Cakmare zodi onora zodi Yiánor mazé tuáñra bilkúl ferecani goríba. Yián zodi añáttu óito añíyo ferecani gorítam, tuáñrar dukkóre añí bilkúl buzí. Yián mani no deki, añára dukkót hálot kalla foijjí, añára dase gollot manúic uggúare dase elzam man diyum hóde yián bilkúl ói no fare. Ehón Bangladecór zobinor uore beci kidnapin soler. Ek zoinna, dui zoinna, tin zoinna, uggúa uggúa hattus loiyóre manúic ókkolore kidnap gorí bodnam man dase dhoóñr dhoóñr dhai ókkolore. Héndilla yar ageyó guragara hodukkún dhahañti ókkole dhahañti gorí baade ARSAre bazaito, ARSUre bazaito, bibinno dhai ókkolore bazai dito. Onoráttu dase siz yiánore bilkúl kiyal gora foribó. Sóiyi sóbut tákile tuáñra sóbut loiyóre aiyó. Sóbut loiyóre ARSUye goijjé de yiánore elzam do, añí razi así yián. Sóbut asé de tákile. Chamong Sing Chamwa gaib ói giyé de híbar mabelar babute zedukkún bídiyo ókkol añí saiyí, honó bídiyor mazé endilla ekkán sóbut nái de, ARSUye nigiyé goi buli hoiyóre, ya ar uggúa maincé nigiyé buli hoiyóre, honike hoi no fare. Andasi hotá loiyóre, hákigot loiyóre beci dur óit fare. Etolla ar ziín niki Cakma zati báiyain ókkol asó, niducí Arkani mujahidin ziín asé, ítarare tuáñra target no gorí, mabela yiánor babute tuáñra hákikotore talac goró, óit fare, guragara hattus loiyóre hodukkún mura bútore dhahañti gorí baade, kidnap gorí baade maincóttu tiya dimand goré de asé. Ítarayo gorit fare. Kiyólla Bangladecór zobinor mazé endilla kes beci asé, beci asé. Tuáñra mottún aró beci zaniba mabela yiánor babute. Etolla tuáñra no deikká, no zainnar mazé añárar ziín niki Arkanor mujahidin ókkol asé, ítarar uore ze ekkán elzam lago, yián bilkúl gollot. No deiké de mabela ekkánore deikké fán goríyore ARSU hoiyóre zodi nam ekkán loódde óite gile, yián ekkán niducíre ducí banadde, héndilla ekkán torika boni zargói. Etolla sóiyi sóiyi zodi tuáñrattu pruf asé, hén hoilé bano muckil nái, elzam yián do muckil nái. Toi yiánor mazé honike mati no faribó. Ducí manúic uggúare niducí honike gorí no faribó. Etolla buliyóre añárar ziín niki Cakma báiyain ókkol asó, tuáñra mabela gánore hákikot no zano, tuáñra nize hoi no faro, tuáñrar bái, báifut, tuáñrar ziín lage, Chamong Sing Chamwa. Íbar hálottan tuáñra talac goró, talac goríba, ki óiye de yiánore tuáñra duniyare zanai diya foille zanai do, tuáñrar decór hókumotoré zanai diya foille zanai do. Toi tuáñra ARSUre kiyólla bazó? ARSUre bazó de yián tuáñra ek gollot goró. Zeçé Bangladecót mazé házar házar átiyar ola dhai ókkol asé, Bangladecór faáror uore bout dhoilla hátiyar dóijje de faáti ókkol aró beca beci asé. Kidnap gorédde dhai ókkol beca beci asé. WY sodori gorédde beca beci asé. Ehón Bangladecór mazé beci kidnap gorér maincóre. Íinore Bangladecór hókumote dórer ó. Íin de asé ekzoinna, duizoinna, tinzoinna guruf ókkol. Uggúa duwa hattuc loiyóre, suri tori loiyóre, maincóre de asé mura bútore bañdí eriyóre gunari lor. Hone hoi fare tuáñrar íba héndilla mabala. Te tolla tuáñrattún de asé buk goríyore honókkan furuf sára ARSU goijjé de, ARSU re añára aros gorír, ó ARSU r báiyain ókkol, íin ki goródde tuáñra? Íin beci gollot goró. Toi tuáñrattú zodi furuf tákile ARSU goijjé de yían furuf loi tuáñra niyelo, ar furuf nái de óite gile ARSU r nam no loiyó, meherbani gorí. Añí Bangladecór Cakma zati báiyain ókkolore yían hoitó saiyum, tuáñra ek dórmo, añára ek dórmo, yían mani tuáñra loi añára loi ducmon yían noó. Nize loiyóre ek dhoilla noóile híba nizor ducmon honódin ói no fare. Tuáñra loi añára loi honó ducmoni nái. Toi tuáñra yían no thaijjó de ki, añára yó tuáñrare ducmon mani, héen noó. Ruáingga zat hoó de íba honókiyóre ducmoni no mane. Arkanor Mogore be ducmoni manile mane dibo. Kiyólla Arkanor Moge Ruáinggare zulum gorédde tolla, jenosaid gorédde tolla. Tuáñra loiyóre honó taallukat nái yían loi, ehótolla tuáñra yían buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.